saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 17, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2023. Vatialĩte o mĩthenya ĩlĩ nĩ kana mũthenya ũla wanenganiwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mũsyĩnĩ wa Ilovi ũvikie na kũvika. Twenda kwĩw'a woni waku ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩĩ ĩvangĩthĩtw'e nĩ ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio. Oka, no ũnengeleelye woni waku kwĩsĩla kwa namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, 23915, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Nĩtũkũmbanĩsye maũvoo makonetye mĩatĩanĩo ĩĩ, o ũndũ ũmwe na maũvoo angĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũndũũme kũtemanga mwana-a-inyia na esũsya ũtũinĩ wa Mũlilũnĩ kũya Kĩomo Kyethanĩ Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui. Atongoi ma kyama kya UDA kũendeea kũleana na mĩatĩanĩo ya ngwatanĩo ya Azimio ĩla ĩvangĩthĩtw'e kwĩ wa kwambĩlĩlya tũendete. Mbaĩ ya Mũkamba kũthuthw'a yĩvetangane na mĩatĩanĩo ya wa kwambĩlĩlya ĩwetwa ta ĩte na ũtethyo kwa mwene nthĩ. Na ngwatanĩo ya Azimio kũendeea na mĩatĩanĩo maithingĩlĩla kana wa kwambĩlĩlya kĩokw'o ti kĩtĩu. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo ma kyeva nĩ kana mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa myaka 32 kuma kĩsionĩ kya Mũlilũnĩ kĩla kĩ wodi ya Kĩomo Kyethanĩ Mwingĩ ya katĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩwatelemya wanda ĩtina wa kũtemanga mwana-a-inyia wa ũkũũ wa myaka 24 na ĩtina eyumya thayũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kwĩanana na atũi nĩ kana aa elĩ methĩĩtwe na ngusanĩsyo sya kĩtheka na meĩsikwa no ta syo syothothea kĩko kĩĩ, vala mwĩĩ wake wooswa nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya sivitalĩ wa Mwingĩ Level 4. Mwana-a-inyia nake ũla eendeeie kũkwata ũiiti kumanwa na maũũmĩsye ma kũtemangwa na kĩvanga, o nake ewetwa ta watiwa nĩ thayũ. Lina Mũsangi nũkũelesya. Nĩ kĩko kya kĩnyamũ kĩla kyeekĩka mũsyĩnĩ ũmwe ũtũinĩ wa Mũlilũnĩ wodinĩ ya Kĩomo Kyethanĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, vala mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 32 ũmũvithũkĩe mwana-a-inyia wa ũkũũ wa myaka 24 kavindanĩ kala eĩ mũũndanĩ na kũmũtemanga kũtũmĩa kĩvanga kĩokonĩ kya sua. Nĩtwoiw'a kĩoko twĩ Mwingĩ, vaa taoni, Mwingĩ taoni, kana ve mwana watemanga ũngĩ mwana-a-inyia, ambapo mwana-a-inyia ekaa kwĩthwa athũkũma mũũndanĩ, na nĩvo wamũvamĩa na amũtemanga. Jirani wa andũ aa methĩa na kisa kya kũtemangana. Kwakya mwendo wa saa 2 nĩtwakwata ripoti twĩ Mwingĩ, tweew'a Dennis nĩwatemangwa nĩ mwana-a-inyia. Nĩ kĩko kĩla kyamatie aingĩ na kyeva na mokũlyo ma kĩtumi kya kĩko kĩĩ, o vala amwe ma ene nthĩ maweta kana no ta ngusanĩsyo sya itheka syatuma kĩko kĩĩ kĩkwĩkĩka. Kũvindĩĩsya kwakwa kana kũvindĩĩsya kwa mwene nthĩ wa area ĩno, nĩtũkwona mwanake ũũ weeyũka, nĩmaũkie methĩa na issues na mũka, na nĩmataanĩisye na mũka, nũndũ ona nyũmba ĩĩ ũndũ ĩilye ndĩkalawa. Na nũndũ wa thĩna ũsu wa kĩ-family, no twĩw'aa me ona mathĩna angĩ ma kĩ-ng'ũndũ vala matũĩte, nĩkwĩthĩwa na mwanake ũũ atemangwa, amũvithũkĩa mũũndanĩ, aendeesye na wĩa. Kwoou nĩtũkwona woni witũ twavindĩĩsya, nĩtũkwona issues sya kĩ-family, sya ng'ũndũ na sya kĩveti. Ĩtina wa kĩko kĩĩ, mwanake ũũ nũsembiswe sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 kũkwata ũiiti, vala ene nthĩ namo mambĩĩsye ĩseso ya kũmũmanza mũndũũme ũũ kwa ĩsyĩtwa Benjamin Ngũmba, ũla ekĩte kĩko kĩĩ, na vala mamwĩthĩie nyũmbanĩ kwake eĩtĩte na waya wa aerial. Na twasemba sivitalĩ, twasemba sivitalĩ nĩtwaĩ tweethĩa endee na kũtumwa nĩ ndakĩtalĩ vala ĩĩ mũtemange. Nĩ mũtemange mũno, nĩ mũteme mũtwe mara atatũ, nĩ mũteme kw'oko mara ana na kũmwe nĩ kũtũle. Na twĩ o vau rakatĩnĩ isu nĩkyo twasyoka tweew'a mwana-a-inyia nake nĩwoneka nyũmba kwake eĩtĩte. Twasemba ĩngĩ twooka kũu nyũmba. Ĩla twavika kũu nyũmba nĩtweethĩa nĩ ũkweli nĩwĩitĩte, akesũsya na waya ũũ wa aerial. Na nĩyo twosa ripoti twanengane kwa volisi na asikalĩ maũka kwa mĩtũkĩ, maũka methĩa nĩ ũkweli nĩitĩte. Nyie takwa nĩ ũmwe katĩ ka ala tũmumasya nyũmba, ninyie natila waya ũla esũĩtye naw'o, na twamwĩkĩa ngalĩnĩ ya volisi. Mwendwa Katũmane, na ũla nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ, nĩwathuthya amũika methĩwe maineenany'a na andũ matonya kũmata kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana syĩko ta ii syĩnesyokea. Kĩla ndonya kumya ta mkaaji wa area ĩno na mũtongoi wa area nĩ kana kumya ũkany'o kwa mavĩsĩ maitũ na andũ maitũ ma mũika. Ĩla mweethĩwa na issues sya kĩ-family, no ũseo mũkonsult atumĩa ma mũsyĩ nĩ kenda mũkwĩkala nzĩ na mũũkwatĩanĩa na mũũsoti maũndũ asu, nũndũ ndawa ya kũsoti mathĩna ti kũtemangana na kwĩyũga. Kwoou nĩtũkwĩw'a ũndũ ũsu watũkũna mũno ta andũ ma area, na nĩtũũkũlya ũndũ ũsu ndũkasyokewe ĩngĩ. Nĩ kĩko kya kĩnyamũ kĩla kĩkĩka vau ũtũinĩ wa Mũlilũnĩ, kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, o vala mwanake wa ũkũũ mũnini wavikĩa kũmũvithũkĩa mwana-a-inyia na kũmũtemanga na kĩvanga, na mwisho kwĩyũaa kwa nzĩa ya kwĩyita. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa Mũlilũnĩ, wodinĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ Mwingĩ, ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmakya, na o tondũ nĩnaũmanyĩthya maũvoo ala matũvikĩa nĩ kana mwanake ũsu eĩ anatemangwa, nake nĩwatiwa nĩ thayũ aendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũsu wa Mwingĩ Level 4. Tũisonga na mbee maũvoonĩ angĩ nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyathuthw'a yĩvetange nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla ĩvangĩthĩtw'e nĩ ngwatanĩo ya Azimio kauntinĩ ya Ilovi wa kwambĩlĩlya wa kyumwanĩ kyũkĩte kũsukumĩĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩanĩsya mawendi moo. Ũu nĩ kwĩanana na ndongoi kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ya Mombasa, itongoew'e nĩ Mũtũngwa wa Mbua, vala maweta kana ve na vata wa Raila Odinga kũeka kũvũthya silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto na kũmũnenga mwanya avikĩe kũthũkũma mwene nthĩ. Mwandĩki witũ Angelina Musee nũkũelesya. Ndongoi ii nĩkũweta kana maandamano aa maivikĩĩa kũtethya ene nthĩ, ĩndĩ nĩmakũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina kĩ-maendeeo, vala ene nthĩ na mũno mũno mbaĩ ya Mũkamba yathuthw'a ĩvikĩe kũleana na maandamano asu, o ta ũndũ Mũtũngwa wa Mbua kuma kyamanĩ kya UDA ũkũweta. Nenda kwĩta Akamba ĩ, nĩmwonete uongozi wa Ruto, iso, nĩmwonie CAS maandĩkwa vaya Akamba, nĩmwonie mzee witũ Mũthama, senior leader, kũya anengwa commissioner, Parliamentary Service PSC. Akamba tũkwatanĩei, Akamba tũkemee pyũ kwa sauti ĩla nene pyũ kana no to maandamano. Akamba mwiketĩkĩle kũtũmĩwa, mwiketĩkĩle. We are living in first world countries. We are seeing what they are doing. Ours is a third world country. We are competing with other nation. Ĩngĩ Wambua nũkũweta kana ve na vata wa Raila Odinga kũnenga ndaĩa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, vala ũkũweta kana ene nthĩ nĩmo mamũnyuvie na nĩwĩyumĩte kũtwaa maendeeo isionĩ syonthe, vala wamwenda Raila avikĩe kwĩtĩkĩlana na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Twenda kũtavya mũtumĩa ũũ witũ, Raila Amolo Odinga kana kusema kweli, Kenya ĩla yĩ othu ti ĩla Kenya ya 70s, ya 81, Kenya ĩla ya 1982 ajaribie coup, but Kenya ĩ othu nĩ digital. Na nĩtũkwasya kana etĩkĩle ũtongoi wa William Samoei Ruto, aheshimu ũtongoi ũla wĩvo oyu. Rais ũũ anasakuliwe nĩ majority of voters. Na tũseng'a nĩkĩ mũndũ take elĩte kunjwa ana athũka kũmsupport? Tũyona agenda syake aisi support kĩmwana kĩĩ kĩnini, lakini we e kipaumbele kuhakikisha nĩavuruga uongozi ũũ wa President witũ William Samoei Ruto. Nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mũtongoi mũnene ta Raila Odinga aimakũlya ene nthĩ kũkwatĩanĩa nake kũtwaĩsya maandamano kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Lakini twenda ũmũtavya ndugu yetu, baba wetu, ndugu yetu kiongozi William Samoei Ruto ndakethukisye mũndũ wetawa Raila nĩ ekw'o na akaunjwa ũkw'o, anakwa Mũtũngwa wa Mbua nũnjwa rais nĩsĩ akanipinga, aketa andũ maandamane. O na wĩ o vo, mũtongoi wa mũika kyamanĩ kĩĩ kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa, Paul Mulinge Mutua, nĩwamakũlya amũika maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ kũtwaĩsya maandamano vala wamenda mavikĩe kũkwata mbau ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, na ũla wĩ na mĩvango mĩseo kwĩ amũika. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Martin Kelly, na ũla nĩ coordinator wa kyama kya UDA sub-kauntinĩ ya Nyali. Nĩkũlya youth enzangu, tũikatũmĩwe naĩ, twenda twĩvange, tũkwate serikali kw'oko, tũkwate maendeeo. Ta oyu, ve mĩvango mĩseo ĩla President Ruto e nayo. Ithyĩ ta youth, nĩ mbaka tũke vamwe in groups. Na twĩthwa in groups, nĩtũnengwe funding, twambĩĩe mabiashara, o kethwa no car wash, kethĩwa no biashara nini twambĩĩe vau. Kwoou ithyĩ ta youth, maandamano will spoil things in this country. Mbaitũ, Akamba maitũ ala twĩ vaa Mombasa na ala twĩ kũũya sehemu ila ingĩ tofauti tofauti, tũiketĩkĩle ũkengwa tũthi katika maandamano. Nũndũ wa kĩ? Mũno mũno ithyĩ youth nĩ ithyĩ tũtũmĩawa mũno katika maandamano aa. Nũndũ wa kwambĩlĩlya Ngai atũnenga vinya na thayũ, ndũkona kana ka Raila kaendete kũandamana, kana wone kana ka Kalonzo kaendete kũandamana, kana atongoi monthe ala mekwĩtya maandamano asu. Na nĩ ithyĩ Akenya tũkwasya. Kwoou nĩmũkũlya mũno kwa ndaĩa, Akamba maitũ ala mwĩ eneo yĩĩ ya Mombasa, mũiketĩkĩle ũkengwa mũthi maandamanonĩ. Mũikatate kwĩtĩkĩla. Nĩkĩ? Twende ũtũnga uchumi witũ ĩtina. Kavindanĩ kau, seneta wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Faki, nĩwaweta kana maandamano ma ngwatanĩo ya Azimio mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya makeethĩwa ma kũkitĩa ngalama ya mĩkalĩle kũtheesw'a, vala waĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana maandamano asu makatwaĩwa kwa mũuo. Kama ulivyoona mikutano yote ambayo imefanyika, hakuna mahali kumetokea vurugu. Mikutano yote ambayo Azimio imefanya, hakuna mahali kumetokea vurugu, na hatutarajii kuwa na vurugu Jumatatu, isipokuwa vurugu la polisi. Ikiwa polisi watatuma kuja kufanya vurugu, ndio kutatokea vurugu. Jumapili tulifanya mkutano hapa Mombasa, hakukuwa na vurugu. Jumamosi walikuwako Narok, hakukuwa na vurugu. Ijumaa tulikuwako Migori, juzi tulikuwa Nakuru, leo tutakuwa Kiambu. Kwa hivyo hakuna vurugu, sisi hatuna vurugu. Na tumesema mikutano yetu itakuwa ni ya amani. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo sisi tutakwenda na fujo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Asante sana. Ene nthĩ vaa Kenya nĩmendeka kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo mũno kavindanĩ ka ngwatanĩo ya Azimio Oka ĩvanĩĩe kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na amwe ma matambya ma silikalĩ nthĩnĩ wa mĩthenya ĩlĩ yũkĩte. Wenekethyo waumwa nĩ mũtongoi wa ndĩni ya Kiislamu sub-kauntinĩ ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Sheikh Kasim Omar, ũla aineena ĩtina wa kũtongoesya mboya Wakatano ũũ, waweta ũkosekanu wa mũuo ta ũtonya kũete ũkũno mũnene maũndũnĩ kĩvathũkany'o mevo ma kĩsomo, ũkui, na kwaĩlw'a kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Mwandĩki witũ Ken Mũlinge nũkũelesya. Nĩ ĩtina wa kũtongoesya mboya ii sya atei ma ndĩni ya Kĩislamu mũsyĩnĩ wa Kibwezi, ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, vala Sheikh Kasim Omar watũmĩie ĩvuso ya kũneena na tũmeme kwenda Akenya kũlũlũmĩĩlya mũuo mĩthenya ĩlĩ mbee wa ngwatanĩo ya Azimio Oka kũtwaĩĩsya maandamano. Aiweta ũkosekanu wa mũuo ta kĩtina kĩnene kya kũvalaana kwa maũndũ ta kĩsomo, ũkui, na nzikaĩo sya silikalĩ sya kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũla ũnaendee na kwanangĩka. Ningependa tudumishe amani, kwa sababu hakuna jambo kubwa sana na la muhimu katika maisha ya wanadamu kama amani, kwa sababu amani ndiyo kila kitu. Amani ndio inatufanya tuweze kuishi katika hali bora na hali nzuri, lakini ukosefu wa amani ukipatikana, basi takuwa hakuna tena education, hakuna usafiri, hakuna nini, itakuwa ni machafuko kama tunavyoshuhudia katika mataifa mengine. Kwa hivyo hatuombi yafike kama vile ambavyo yamewafika yale mataifa mengine. Kasim ũngĩ aenda atongoi ma ndĩni kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũtavany'a mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na kwĩkala na wia kũkonya kĩla kĩtonya kũkĩtĩka ĩvindanĩ ya maandamano. Kya kelĩ, Omar ayenda atongoi ma kĩũteti kũeka kwĩthĩwa nĩmo kĩtina kya kũvalanasya Kenya kĩla ĩvinda. Ninachowahimiza, tusisitize sana ndugu zetu popote pale walipo katika Jamhuri ya Kenya, tudumisheni amani, na hasa hasa wanasiasa, kwa sababu nyinyi ndio ambao tunawategemea na mko mbele yetu. Ndio mnaweza kulifanya taifa hili likawa katika hali ya utulivu, au mnaweza kulitumbukiza taifa hili katika hali ya machafuko. Kwa hivyo tunawahimiza sana wanasiasa mudumishe amani, na Wakenya wengine popote pale walipo wasikubali kuchochewa kuharibu amani. Amũika namo na ala matũmĩkaa mũno kũlua nduuthĩ maendeka kwĩvatha na maũndũ ala matonya kũete ũvungũlu wa mũuo na kũendeesya nzikaĩo syoo sya kĩla mũthenya sya kũkĩlya ũkwati woo. Vijana, muangalie yale ambayo mnahubiriwa na wanasiasa, wala usikubali kuharibu taifa lako kwa sababu ya shilingi 200 au kwa sababu ya shilingi 500 ambayo utapawa. Wewe utapawa 500 saa hii, utakwenda kunywa pombe na itamalizika, ama utapawa shilingi 200, utakwenda kuitumia kwa muguka, itamalizika baada ya hapo. Alafu umeleta vurugu, umeleta machafuko, umeleta ghasia katika nchi. Nachowahimiza vijana, jiangalieni sana. Nyinyi ni wasomi, wazazi wamepeleka shule, umesoma. Kwa hivyo angalieni yule anayewahubiria na angalieni yale maneno ambayo mnahubiriwa. Msiingie katika machafuko na katika ghasia, wala msikubali kutumiwa. Kwa hivyo kijana, usikubali kutumika kama tambara bovu. Lazima uhakikishe umesimamia utu wako na ubinadamu wako na Ukenya wako, kutaka kuona kwamba Kenya imesonga mbele badala ya kuona machafuko katika nchi. Ũneeni wa Sheikh Omar ũka kavindanĩ kala ndongoi sya ĩkanisa inendie ndongoi ya ngwatanĩo ya Azimio oka Raila Odinga kwĩvathana na maandamano na mĩkutano ĩla ũendeesya kĩũteti na kwĩkala nthĩ na President William Ruto kũlũnga ngusanĩsyo ila me nasyo. Kũu mayenda ndongoi ilĩ kũia nthĩ mĩũngamo mĩvyũ na mĩlũmu ya kũlea kwĩka ũneenany'a ĩla me nayo. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwĩ ũmũnthĩ nĩyaendeea na mĩatĩanĩo ya kũsukumĩĩa silikalĩ kwĩanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o kwĩ vo kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle maitambũka kauntinĩ ya Kiambu, vala mĩatĩanĩo ĩĩ yaamba kũvalaanw'a kwa kavinda, volisi matũmĩa nzeve ya kumya methoi kũvalaany'a ene nthĩ. O kavindanĩ kau, mĩatĩanĩo ĩngĩ nĩyatwaĩĩw'a kauntinĩ ya Kisumu ungu wa ũtongoi wa ma MCA ma kaunti ĩsu kuma kĩsionĩ kya Kondele nginya katĩkatĩ wa mũsyĩ ũsu wa Kisumu, vala maathana kana nĩmekwĩkon'ya nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo mĩnene ĩla ĩvangĩthĩtw'e kwĩ wa kwambĩlĩlya tũendete mũsyĩnĩ wa Ilovi. Sawa sawa, ndio sababu mimi tunarudi na niko na timu yangu hapa, niko na timu yangu hapa ya Azimio. Ile imeleta sisi ni kuja kuhubiri mambo, tunatasema mambo ya mabadiliko. Nyinyi mnajua ya kwamba maisha imekuwa magumu, sivyo? Au ni tofauti hapa Kiambu? Ni tofauti hapa Kiambu? Mnasikia vizuri? Tulisema tunawasaidia, sio? Nikasema nguruwe sita kwa maskini, nguruwe sita, 6,000, 6,000 kwa maskini. Si nilisema? Tulijua pale hiyo pesa itatoka. Haikuwa tu maneno ya mdomo peke yake. Tulijua pale hiyo pesa itatoka. Ilikuwa ni ahadi, na ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Nyinyi mnaambiwa ati, "Oh, sisi tukishika, baada ya siku 90, bei ya unga itakuwa shilingi 70." Imerudi chini? Imerudi chini? Walisema ati hiyo tukishika namna hii, ati tutaleta sijui Hustler Fund. Hustler Fund unapewa shilingi 500. 500 unafanya naye nini? 500 unafanya naye nini? Eh? Niwaambia nyinyi, chukueni hiyo pesa, lakini hapana rudisha. Sawa? Akasema ati kina mama watasaidiwa. Mama, mpata msaada? Mpata msaada? Akasema kutakuwa na ajira kwa vijana. Kazi kwa vijana mmepata? Afadhali wakati ya Uhuru kulikuwa na kazi mtaani. Sikuwa na kazi mtaani? Sikuwa na kazi mtaani? Si alifutilia mbali kazi mtaani? Amefutilia mbali, sio? Sasa kila mwana anasema ati, "Oh, uchumi ilikuwa mbaya, uchumi ilikuwa mbaya, tunarekebisha." Wakati Uhuru alikuwa katika utawala, makamu wa rais alikuwa ni nani? Makamu wa rais alikuwa ni nani? Si yeye alikuwa anaishi katika nyumba ya serikali? Si alikuwa anapata mshahara? Si alikuwa na security 250? Sivyo? Mliona baba huko? Baba alikuwa kwa serikali? Alikuwa waziri aina gani? Baba alikuwa huko? Anasema ati serikali ya handshake. Serikali ya handshake. Parapanda imepigwa. Baba has placed an order that all leaders who are supporting him supports him up to 20th of Monday, mahali tutakuwa na likizo ambayo itakuwa national holiday, na tutahakikisha ya kwamba Ruto na vibaraka vyake wameenda nyumbani. Ruto must go. And I want to plead to our security leaders in Kisumu, the security commanders in Kisumu, that we, the leaders of Azimio in this town, with our supporters, we are peaceful in our demonstration, but we will stand with Baba. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twenda ĩw'a woni waku ĩũlũ wa mĩatĩanĩo ĩsu. Tũnengelelye woni ũsu kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, kana ũthi nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV. Tũnenge mawoni maku, na ngwĩthĩwa ndimakunĩkĩla o tũendeete. Kwa oyu, twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbee. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩtwaĩĩsye kĩkalo kya kumya mawoni nĩ kana kũseũvya mĩao ya kũlũnga na kwaĩlya ũĩmi wa nzũkĩ kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩtwaĩiw'e mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, minista wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kauntinĩ ĩsu, Doctor Stephen Kĩmwele, nũwetie kana mĩao ĩĩ nĩ ya vata nĩ kana kwaĩlya na kũĩkĩĩthya kana aĩmi nĩmakwata vaita wa ũkĩ wa nzũkĩ. Aiĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nĩmeũnenanĩsya mĩao ĩĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kya nzama ya maminista na maimĩnengane mbungenĩ ya Kitui kũvĩtũkĩthw'a. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Nĩ kĩkalo kĩla kĩatwaĩĩswe mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ mekonia na umya wa maoni ĩũlũ wa mũtalatala wa ũĩthya wa nzũkĩ kĩthitonĩ kya ũtw'ĩkĩthya mũtalatala ũũ mwĩao nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui. Oonena na kameme ka minista mũvĩanĩ ũũ wa ũĩmi, Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwaweta kana nĩ mũswada ũla ũkonetye kũmũsomethya mũĩmi ũũ nzĩa sya kwongelanga ũkĩ ũũ lato nĩ kenda kwĩthĩwa ne faida kwa mũĩmi. Nzĩ nene, tũtonya kwĩkĩa, tũtonya kwanĩka myatũ. Nĩyo kĩtumi tũkũlya ĩthĩle nĩmanengane motao moo, kana ĩthĩle nyie ta minister nĩnosa motao asu namatwaa katika cabinet, na alafu cabinet yamina ũvĩtũkĩa nĩtwaa katika county assembly, MCA ĩthĩe mavĩtĩthya ĩthĩe ta bill. Mũswada ũno ũkwĩtwa bill wa beekeeping wĩsũva mũĩmi kuma kwanĩka myatũ, kwĩkĩa ũndũ nzũkĩ syaĩle ũlika mwatũnĩ, ũndũ twaĩle ũkwata myatũ ĩla ya kĩsasa, modern beehive, ũndũ wamina, ũndũ waĩle nũtwaa ũkĩ, ũndũ waĩle nũtwaa katika soko, ĩtwa value chain. Mwela nĩwamakũlya aĩmi aa maseũvye na kũlika ikundinĩ kana cooperatives nĩ kenda kwĩthwa na ngwatanĩo ya kwĩtethya kwĩsĩla ũĩmi ũũ. Ya aĩmi monthe ma ala masũvaa ũvoo wa nzũkĩ na ũkĩ, ĩthĩle nĩtwaseũvya ikundi, cooperatives, kana twombany'e ũkĩ witũ ĩthĩle no tuusye na tũkwata thooa mũseo, na kwĩthĩla mbesa ino twakwata kũtandĩthya na kwĩka maũndũ angĩ. Kavindanĩ kaa nĩwaweta kana serikali ĩĩ nĩkwĩthwa yũnyaĩĩkĩsya aĩmi mbeũ ala mavinyĩĩe mũno kavindanĩ kaa isio imwe syambĩĩe kũsĩĩwa mbua kauntinĩ ya Kitui. Twona nĩyambĩĩe kũka, na wiki ũkĩte nĩtũũnengane mbeũ, na twĩna mbeũ ya ndakĩthĩ, ndengũ na nzoko, lakini tũnenge kĩla mũndũ, twĩnenga ala mate na ũtonyi. Inyw'ĩ no inyw'ĩ mũkamaweta katika village kũya nzĩ, tũkeka public participation, ĩthĩe kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kya ũtheinĩ, twĩ transparency, na county government ya Doctor Julius Malombe ĩ transparent. Na kwoou, wiki ũnathelie nĩtũnanenganie animal feed kwa ĩthĩle ng'ombe syanengwe lĩu wa ngũkũ, lĩu wa ng'ombe. Nĩtwenda kũĩmĩsya aĩmi mavande mĩmea ĩla nzeo, ĩla ĩkwenda mbua nini, kana ĩthĩle nĩtwaketha nesa. Amwe ma aĩmi ma nzũkĩ nĩmaweta kana methĩĩtwe na myatũ ĩla ya tene, kana traditional beehives kwa kĩĩ, makũlya serikali ũtethyo wa kũnyaĩĩkĩsya myatũ ya kĩsasa. Ku Ngutani twĩ na mathĩna ma ũĩthi wa nzũkĩ. Kĩtumi kĩndũ kya mbee yu tũĩmaa ũĩmi ũla wa tene na nũtũsumbũa mũno. Ta ĩvinda ya ũkame wooka, tondũ yu nzũkĩ sinaendie vyũ, tũinakĩ twĩsĩ syĩkawa ata, sinengawa lĩu kuma vandũ vangĩ vaa. Na kĩngĩ, ũĩmi ũla ũkĩte tũkwĩwa twĩthĩe na myatũ ĩ modern, na wasũva ũkwati. We ũtũmĩe, lakini ũkwati nũlea. Ũkwĩthĩa mwatũ ũmwe 5,000, naku ũkwĩthĩa yu ndwĩsĩ wĩka ata, wĩna kĩtheka kya kwanĩka, lakini ndũkwĩthĩa wĩ vandũ kwanĩka. No tũkũlya ũtethyo kuma kwa serikali. Yĩngĩ nĩmongela ũkũlya serikali ĩvikĩe na kũmamanzĩa masoko ma ũkĩ ũũ nĩ kenda kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Kũtrainiwa na kũmanzĩwa kĩw'ũ, na kĩla kĩngĩ kĩtũthĩnasya mũno nĩ nzũkĩ kwa vyũva nĩsyendaa nũndũ wa sua, nũndũ kwitũ nĩ kũvyũ. Nĩngũkũlya, ũkethĩa nĩtũtonya kwakĩwa nyũmba na ĩkekĩwa ceiling, ũkethĩa nĩ kũthithu, nzũkĩ ndikwona ĩtonya kũthi, na kũu Kambanĩ kwĩthĩwa na mĩtĩ mĩseo, ĩla ya natural, ĩla yombiwe nĩ Ngai teka ya kũvanda, ĩla ĩthĩawa na ndawa ila nzeo, na ũkĩ wa kũu Kitui wĩthĩawa mũseo mũno, o na wathi kũsisw'a kwa laboratory ĩthĩawa mũseo na wĩthĩawa number one. Kĩndũ kĩna mbesa ta ũkĩ, nũndũ kĩlo kĩmwe kya ũkĩ oyu twĩneenea 800, o na ndakĩthĩ wamĩvanda, nĩwĩthĩa ũtesa ũneenea 800, na nĩ kĩva kĩla kitũ, kana product yaitũ, yumaa kĩlo kĩmwe 500? Ĩvinda yĩla yĩngĩ Malombe waĩ vo, ndi mũndũ ngwasya mũthũku, lakini kĩla waĩ vo nĩwatũtwaie Ethiopia, atũtwaa Uganda, atũtwaa Tanzania, o the same ũkĩ, na ũkĩ witũ waũkĩlĩte mũno. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi ungu wa kyama kya UDA kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba evo mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka, Doctor Victor Munyaka, mwandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Cleophas Malala, katĩ wa atongoi angĩ vaa nthĩ ya Kenya, nĩmaleana vyũ na mũvango wa mĩatĩanĩo ĩla ĩvangĩtwe kũtwaĩĩw'a kwĩ mũthenyanĩ wa Wakwambĩlĩĩlya. Atongoi aa nĩmaelesya kana thĩna mũnene wa ũkwati vaa nthĩ ya Kenya wookie ĩvindanĩ yĩla mũtongoi ũsu wa ODM Raila Odinga walikile silikalĩnĩ mbĩtũku kwa nzĩa ya handshake, mayenda mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya, Doctor William Ruto, ndaketĩkĩle o na vanini kũmwĩtĩkĩlya Raila kũlikĩlĩĩla maũndũ ma ũtongoi. Ĩngĩ maimwenda Stephen Kalonzo Musyoka aeke kwasya mbaĩ ya Mũkamba. Daniel Mwongela nũkũelesya. Vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Cleophas Malala nĩwaelesya kana ethĩwa maandamano ala mavanĩĩwe ũtwaĩwe kwĩ mũthenyanĩ wa kwambĩlĩĩlya makaete wanangĩko, ene nthĩ ala makekonia maandamanonĩ asu makoosewa matambya ma kĩ-mĩao na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũkomanwa na kw'oko kwa mĩao. Kama Raila uko serious, wewe Jumatatu unataka watoto wenyewe waende kuandamana. Tungependa wewe Raila uchukue mtoto wako Winnie Odinga, uchukue mtoto wako Junior Odinga, uchukue bibi yako Ida Odinga, uchukue ndugu yako Oburu Odinga, mshikane mkono, mkuwe mbele. Utaenda maandamano, sababu nimeambiwa umepanga kuharibu mali ya watu, mmepanga kulinga mawe, mmepanga kufunga Mombasa Road, ati watu wa Ukambani wakitoka huku wasiingie Nairobi, mmepanga kufunga Ngong Road, mmepanga kufunga Waiyaki Way. Raila Odinga, we want to tell you that government does not negotiate with terrorists. Tungependa polisi, kama kuna mtu yoyote ataharibu mali ya wananchi, huyo mtu achukuliwe hatia, na kama ni Raila mwenyewe atapeana order watu waharibu mali ya wananchi wa Kenya. We want to say, Raila Odinga, you are not above the law. We shall arrest you, na utapata ile kichapo mwananchi wa kawaida anapata akiharibu mali ya watu. Ũneeni wake ndũkwatwa mbau nĩ atongoi angĩ ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ. Evo mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, na mũandĩki mũnene mũũngamĩi mũveanĩ wa itheka, Doctor Victor Munyaka. Because unajua Uhuru Kenyatta together with Raila Odinga, they did their term. Unfortunately, after 2017, Jubilee had four agendas. Agenda for housing, agenda for health, agenda for agriculture, and agenda for housing. But instead, waliua hizo four agendas, wakaingia mambo ya BBI. Unajua Wakenya wanajiuliza, where did we lose the network and the focus? It is that time wakati huyu mtu wa kitendawili aliingia handshake na wakawacha mambo ya the big four agenda. Therefore, mimi naomba sisi sote tueneze hii story kwamba Machakos is a peaceful place. If there are people with ideas, please inject those ideas. Don't tell us to go to the streets. We are not fools. Wewe mwenyewe enda, uende ukaite watoto wako wakafanye demonstrations. Kwa hivyo sisi tutakaa ngumu, na mwenye atatuletea hii upuzi, I think there is a leader ameongea vizuri sana kutoka Makueni. Sisi hii upuzi ya maandamano, msifikirie ati kuna mtu wa mshenzi amelala tu hivi ati you have the monopoly. Kama unataka tukuheshimu kama mwanaume, abebe bibi yake na abebe watoto wake, waongoze maandamano. Amepeleka mtoto wake kule Iyala, akapeleka dada yake kule bunge, akapeleka ndugu yake kule Senate. Raila Odinga, up to when? Utatubeba kama matumbo kuota mpaka lini? Namo ambunge ala manaekie ũkwata mbau kyama kĩĩ kya ODM nĩmaleana na ĩtambya yĩĩ ya maandamano, mayenda vamanthwe nzĩa ingĩ sya kũete wĩw'ano vandũ va ũtwaĩĩsya maandamano ala matonya kũlũa nduuthĩ. We want to categorically state that we, the undersigned, will not be participating in the planned demonstrations. We equally urge our constituents to do likewise. We encourage those who will join the demonstrations to return to their normal economic and social activities as soon as possible, especially those who are engaged in agriculture or some form of farming, to take advantage of the current rains to plow and plant. We firmly believe that the current economic challenges facing Kenya will not be resolved by political confrontation and other forms of political partisanship. It is time to have a national economic dialogue to find solutions to our collective economic challenges. Let our political competition be at the level of competing economic ideas. Ũũ wĩ o kavindanĩ kala atongoi ungu wa mwavuli wa Azimio la Umoja maendee na ũvanga maandamano kwĩ mũthanĩ wa kwambĩlĩlya, maiteta ĩũlũ wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle, vala mwene nthĩ wa ũkwati mũnini ũendee na ũvinyĩĩwa mũno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmakũlya mũvĩa wa NTSA kũmathengeesya maovisi moo mũsyĩnĩ ũsu wa Kitui kwa kĩla mawetaa ta manyamaĩte mũno ĩla mekwenda ũtethyo kuma maovisinĩ asu ala kwa oyu me kauntinĩ ya Masakũ. Maineena na Mũtongoi TV, atwai aa nĩmaweta ta methĩĩtwe mainyamaa vanene ĩla mekwenda ũthũkũmi wa ovisi ũsu ta kwosa license ya ũtwai wa tũmota, mailasimĩka kũtambũka nginya Masakũ nĩ kana maikwate. Atwai aa ma Tomota kuma vaa mũsyĩnĩ wa Kitui na ala methĩĩtwe viasalanĩ ũũ wa Tomota kwa kavinda nĩmaumĩlya kĩĩo kyoo na kwenda mũvea wa kũkita na mbanga sya lelũnĩ NTSA ũthengeesye maovisi moo vaa kauntinĩ ya Kitui, vala matonya ũkwata ũthũkũmi wa maovisi asu kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nĩ the founder of Kitui Uber Boda Boda Service kauntinĩ ya Kitui. Ĩla tetoe maovisi ma NTSA kauntinĩ ya Kitui, nĩmakwĩthwa matethya mũndũ wa boda boda. Nũndũ ndiũspect mũndũ wa Sombe Kaliku kana mũndũ wa Mũtitũ aume Mũtitũ avĩte Kitui all the way to Machakos akose license wake. Na tata ũsisya kwa ĩvinda yĩĩ ũkwati wĩ nĩ mũnini mũno na maingwa mbesa. So kuma Mũtitũ kũthi Machakos nĩ very expensive. So tĩkũlya kwa ndaya president, nĩtetwe maovisi ma NTSA kauntinĩ ya Kitui. Atũi aa meweta kwĩthĩa maovisi ma NTSA methĩĩtwe kauntinĩ mũtũi ya Masakũ methĩĩtwe matakwata maũthũkũmi ma ovisi ũsu kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Yu menda kũthengeeswa maovisi asu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Ovisi wa NTSA ũla wĩkĩtwe Masakũ ta mũtongoi ũnasakũiwe na mũtongoi mũseo, aa nĩwe ũtũthengeesya ovisi wa NTSA Kitui ũkwĩsa kwĩthĩla syana sitũ sya bodaboda syoosa license mayũkwata nzĩa vaa no methi Masakũ. Na andũ aingĩ mesĩte kwĩthĩla methi Masakũ na methi Masakũ malatĩtye license syoo na mavika Masakũ metavwa license siyaauma. Atũi aa meweta kwĩthĩa ngalama syĩ ĩũlũ ĩla matambũka maovisinĩ ma NTSA kauntinĩ mũtũi ya Masakũ wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno mũnene kwona yu ethĩa mũvĩa ũũ nũkũua kĩo kyoo na kũthengeesya maovisi asu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui wĩthĩwa e unĩko mũnene kwoo. Ona mbaka andũ ma ngalĩ mena mathĩna, bodaboda mena thĩna. Andũ aingĩ taitũ twosie license ila sya tene syĩ ĩvuku. Oyu twaina kũ renew license kana twaina kwosa smart card tũkwatie ũtavwa tũthi Masakũ. So, chuchu kwitũ twĩna challenge. Ona wĩ o vo, nĩmakũlya ndongoi sya ngalĩko ya ũlei na ila ivanĩte mĩatĩanĩo ya malelũnĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩsu kĩeleelonĩ kya kũsukumĩa silikalĩ kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle, ĩndĩ ti mĩatĩanĩo ya kũleana na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, vala maweta Akenya nĩmatwie sila na kũmũnyuva Mũsumbĩ William Ruto, na kĩla mũndũ nĩwaĩle kwĩtĩkĩlana na mawendi ma Akenya onthe. Ĩndĩ twĩ na thĩna mũnene nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya, nũndũ wethukĩĩsya oyu kũla kwaandamanĩtwe, vai economy ĩsa kũthi na mbee. Nyie nĩkũlya Bwana Raila, nethĩa aandamana nũndũ wa sukalĩ ũthee, mũtu ũthee, mauta mathee, na maisha ũkĩsa kwĩthĩa ngalama ya maisha nĩyatheea. Raila endeesya maandamano, ndũkavingwe nĩ mũndũ. Ĩndĩ nethĩa waandamana nũndũ wa kula syakũniwe na syavĩtũka, ekana na maandamano asu. Ĩndĩ nethĩa waandamana nĩ kwondũ wa mũtu ũthee, mauta mathee, sukalĩ ũthee, cost of living, wĩthĩe maisha nĩmatheea, Raila endeea kũandamana. Na nĩtũkũkwete kw'oko yana kwa yana. Ĩndĩ nethĩa waandamanĩa nũndũ wa ũsakusi waku, aĩ tũsyoke kulanĩ, wekana na maandamano nũndũ ndwĩsĩ kĩla wendesye. Nũndũ mwene nthĩ wa kawaida endee kũũmĩa. Naku Bwana Ruto Rais, nũndũ we nĩwatwathie kana ũkatũtheesya maisha, eka kũendeea kũtũũmĩsya nĩtũkũũmĩa. Nũndũ ĩla mbaba ũkwasya tũandamane nũndũ wa cost of living, ũtwĩthĩa vu nzĩnĩ ĩkũlũ. Na twĩthĩa twĩkĩa kĩndũ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana alimũ nĩmendeka kwosa na ũito kũthuthya amanyĩw'a kumĩlya inengo syoo na kũsiĩĩa, nũndũ inengo syĩ na ũtonyi wa kũtonyethya amanyĩw'a kwĩtha imanenga ũkwati maitũmĩa nesa. Aineena mũthenyanĩ wa mũthya wa masindano ma amanyĩw'a ma sukulu sya mũsingi ma kwonany'a inengo kana Makueni County Drama Festivals, Minista wa kĩsomo kauntinĩ ĩsu ya Makueni, Elizabeth Muli, o ĩngĩ nĩwenda alimũ kũĩkĩĩthya mawonany'o ma amanyĩw'a masindanonĩ nĩmavĩndũka na ĩvinda kana ũndũ maũndũ ma kĩteknolonjia maendeeye kũvĩndũka. Ken Mũlinge ena maũvoo aa. Nĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kũkũsĩĩa mũthenya wa mũthya wa masindano aa ma drama ma sukulu sya mũsingi sya kaunti ya Makueni. Masindano ala matwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya alimũ kya Kibwezi Teachers Training College kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi nĩ kauntinĩ ya Makueni, vala Minista Elizabeth Muli wathuthya alimũ kũĩmĩa inengo sya amanyĩw'a maũndũnĩ aa ma drama na kwosa inengo ii na ũito ũla waĩlĩte. Kwoou menda amanyĩw'a namo kũĩmĩa inengo syoo maũndũnĩ aa ma drama, aiweta inengo ii ta syĩna ũtonyi wa kũmaseũvĩsya maisha moo ma ĩtina wa sukulu. I'm encouraging you, if you're talented in drama, if you're talented in music, give it your best, and trust you me, it will not fail you. It is a platform for you to excel. We can't all be you know, president, but we can all become whatever God has made us. And drama and music is one of those things. So give it your best. It is not a waste of time. It is preparing you for greater things in life. Ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya kana mawonany'o ala amanyĩw'a aa mekwĩka mainatiwa nĩ ĩvinda, Waziri Elizabeth ayenda alimũ kũnengana mwolooto ũla waĩlĩte kwa amanyĩw'a kũvĩndũa mawonany'o moo kũendanasya na ũndũ maũndũ ma kĩteknolojia maendee na kũvĩndũka, nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a maineka mawonany'o aa kũtanĩthya kwĩ kw'oka, ĩndĩ amwe moo nĩmatonya kwosa na kũtetheesya kwaĩlya maũndũ mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya vaa nthĩ ya Kenya. The world is changing. Digital transformation is the key word. Everything we do, our teaching style, our learning style, our exposure, everything is happening through digital transformation. Even at ECD level, we are planning and we are integrating digital learning from the ECD. So I'm very interested and keen to know the team that was able to, you know, to align that thing to everything, to this festival. Waziri Elizabeth aĩweta silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa ũla ũũngamĩe wa maũndũ ma kĩsomo ta wĩkĩte maũlany'o methĩanĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mbau masukulu kũkĩlya inengo sya amanyĩw'a maũndũnĩ ma drama o ũndũ ũmwe na mawonany'o me kĩvathũkany'o. The Department of ICT Education and Internship, we have a section for support to education, Director, and it is support to education that we are going to collaborate with you, the KEPSHA, we do it with KESSHA, so that we can facilitate, we can come in where we need to be to support some of these things. Because, as somebody said, our ECDs today will become the pupils in class one. So we have to nurture this. It is a chain. It is a chain. So we have to ensure that we all participate in that chain. Waziri Elizabeth andamanĩte na waziri wa maũndũ ma mathaũ amũika na mĩvaĩ kauntinĩ o ĩĩ ya Makueni, Nicholas Nzioka, vala masukulu ala masinda mawonany'onĩ kĩvathũkany'o mekwĩthĩwa maisonga kĩwangonĩ kya region ya ĩlembeta wumĩlonĩ wa sua, vala masindano asu makatwaĩwa kwambĩĩsya wa kwambĩlĩlya wa kyumwa twathi sukulunĩ wa Kwanthanze, kauntinĩ ya Machakos. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ ndũkunĩkĩla o kwa ũkuvĩ maũtũmani amwe maku ala wanenga mawoni maku. Nũna mũndũ kwasya maisha methĩiwe me momũ mũno na maandamano nĩmaendee o ũndũ mavangĩthĩtw'e, etawa James Musyoki kuma Nunguni. Ũngĩ akasya maandamano ma Azimio nĩmakwananga mũuo ũla wĩvo vaa Kenya, yu nĩndĩ maũndũ meũthũka vyũ, nzaa, sukulu, mawĩa kũvungwa na maũndũ angĩ maingĩ. Nĩ Samueli Mbulo kuma Kitui. Ũngĩ akasya mĩatĩanĩo yĩ sawa nũndũ ũw'o nũũkwatĩkana nĩ Ngula kuma Kibwezi. Na ĩndĩ wa mũthya akasya Philip Mũlili kuma Kalawanĩ Mbooni akasya maandamano mekw'o wa kwambĩlĩĩlya makaete change kĩseo Kenya vikai tene. Na ĩndĩ asu no amwe ma mawoni ala wanengelelya. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 nĩndĩ na ũkunĩkĩla mawoni maku. Ndiũnengelelya maũvoo aa na angĩ kwa ũliku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa ũyu, tiwa nesa.